Radom pini media korte atum phan acho phapen aporte polite koran phan churulo lasi pini diritum hawar ke hat longri amai pen itum labangso apesmit kidu ilam ke bangkel hanlo non litum karbiro masar atuma phana bang non la TVDC pu rong ro watching tour abar sai phan non la konsil mate tumas konsil pen non ke bang ji ni phai inko ra hini ani ni tum phan ke ho alu na pipon po hulo asiala bangso alu along ke ho alu long ni tum phana bang ke bang pho an sila tum bang ke kangwai ponji si si sik tang du si ni tum julong lo la pen chini lo la sila bangso bang pho long pena bangke ni tum bangke ke chedonun hekhe busin lihin pen ke puden ji lasi unte mate unrek nang ji mane paong chok na ko aku bangsin li buji athe ke la hello da la so DVDC buke english ala pen si irchot lo la pen sa bang pho bu si irchot lo putang te la ke pancha ti raj ek ason si sinang man de lo la si sa bang pho putang te la ke sarpans tu son si bang ji lo la son wang weda nang ji no la ad hoc committee po hun same arona teng pen si choklim nang ji athekel hando hala aprang hot autonomous council same ad hoc committee pen si kapang ni si aphi bang si election bc aphi si arona tang ateng pen bang si claim no hu si ni tum chin dam lo lasi non sitame hala bang so autonomous council same abot nam bangke dokok lo aprangkang ni tum athe bang akhe phansi chairman abangke hala bangso hota pipon ko lasi non bang stame nilituma kipu damji la ala mangke hano non la ad hoc committee long stame nitum rong asar tum si der nang po lapen kumane rong asar bang thek thedan lu pustame da meka asar thegi chintho asar thegi rohang asar thegi la soposi hala tum phansi piponangji ladak bange komane a political keja atumolong mane BDC a chairman ta ho kene BLCC members ta ho por bangke ladak bangke nang chi jog dum de nang ji busi nilhin ben bangke pudamji la si ladak bangke non ad hoc committee chot hostame nilitum rong asar atum si che paim kupon long pami nang ji busi ni pudamji la si kadu kave bang throk an ke a members tame ni tum phan bangke nang pon pinang ji busin lihin pen bangke ke pasining tu lasi non ke bangji tari krihini ani nilutum karbiro sarmai tiri pietum CM along delegation da atim tum damji lasi hal bangso atim along ke damji along bangke CM sidame ahok pet pensi la non nilitum kaching waya teng pensi nai proof pinang ji la pen ke hoga lu bangta tanang pinangji pusi sinlihin pen ni tumla longre mai hawar ke hapen pen bage pachini lo ako jongsi la nilitum kachingwa teng jongsi la so teng jongsi tum handa ke langso ke hoga lu tanang PPP putang te nilitum bangke la bangta chodeng dun de ji nilitum ke puan sini tum ke chisik lo lasi itu make six schedule lo along ri budang da proposi ilitum customer lu ajutang lo aprang pen ke bang bon rong rup kaching thur la bang so war sai ta me litum ta thang war sai ave pin lang pisitame nilitum aprang pen ta nilitum kaching thur vai sa ta me kumane hem tumon pon raile punon kumane heme jangre hem ni punon nitum rong si chingwai ching sai si klem pon bom lo lasi non sitame सरकार पेन atum phano ni tum chining lang mate la so dabi lo si roso aro te nang pipo bulo lo si la ni litum ke hang ateng pen si 6 dola rono teng pen si ni litum han ma ke na pipo nang ji athe ka pa phok bang ke ni tum ke tung te la so si panchat aro na long jitu hala so aro teng pen bang ke ni tum ka phang pen ta mantu ni pen ta tum ke ko in the bulo la si non tame la si non ad hoc ahur same ni tum han bang ke bang phonang pipera nitum bangke bang throng ke nang pinangji busin esin nitum hawar ke hat longre me pen bangke pachini lo athen nitum akenang je bangke ke servan ket pulo mane sa bangke sini tum ke kenangji
lada bangke nimso pimartum tadopo mate soaluso atum tam tadopo babasa pitum tadopo lapente ako lada bangke lunse pitum tadopo stame jikuno hok non bangke dhok lang pu posi non bangke setame bang throka bangke niluntum phan bangke nang pinangji pusi pini la pherangke amai pen kadove la is west akarbi non la kadove TVDC amem along jitula so alistan ke ledun ateng atum phan ang tame la so teng sisi klem ponang po la pente tauna kapar lolong taun kapar lolong tame ditum arjulong lo je taun tame arom tiar pami melang pu posi taun ave kosi nitum ke rong bang kedu la si taun along la pen taun kapar lo arong ans tame la bangso TVDC bangke paseng et long nang po la pen la so teng bang si ni tum ke equality si ni tum ke ning hang athela taun along ke do tame rong asalo rong along ke do tame rong asalo karbi rong asalo la si taun along ke do rong asalo prek prelo la rong so cholong ke do arong asalo prek prelo ni tum ke claim ke dam ke no tame non bang ke ni tum ke ni khira pet khan ra pet lo la so si taun along ke do arong asalo tum tame hala dak tame TVDC e kapakim je phan bang ke awar sai pinangji pusi la east west arong doan la pena taun ka par tung doan kami ha data tapaking along nang pu pusi pini la bangso pherang ke mai pen si tum bhan aku pasin ni pon thulo lalo pini iltum ladak pia posi chitong nang ko mala bang sarang ke mo penta iltum ko te tum ningji pon lo sitami কিছুমান আলাম আকৌ কানিংজি থুমে মে ইজুক লাসি সনালাম বাংকে লপেলো নন আনতা রংসা টমফান হেম কি কিমপি লাইহু আলাম সি তামে দু সি আলাম সি আজুলং চরাকা মান আন্দা থেগং লেপিনলা রংসা অফিস তাবে পিনলা কাচিসং কে নিকান ক্যাপ লে এলো সি লাইহু বাংতা কাউন্সিলর বাংতা nang langpon ason te metadi la pen ke klem kidam ason antame la TVDC utang der lopot tradisional la teng pensi nel tum han kenang pen pinai mo pen kote tumi posong saksi bang trok an ke biponai la an le paong un ero pustame bang trok an ke duet nangi la pen ke la office bang sitame asai hem sitame non tong sikot pen nang patang pi nangji la pen ke kadu kavi nilip nihang arong sautum phang nili kachuning di ye bang ke kadu kavi ta isirat ateng penle deng pon lonang pusine li chuning ring tu athima la ke non aphanchot kali la ke mu ilisu adin aphananta ilitum matha ponai non le chok chipulute mo kai kang thim ta chok sidadi kar video tik ta chok chit holi la si la ke keng lem atwa ke mesan atwa abang si ni sai ponai tu si ngeli bang ke mata la la si adu ka be east west along ke do lembang fu lembang pi songja po songja pi songja do anatum tame nil tum kisun ke boya hostamin hal tum adu eta yakong nang citi dun pen nilitum akam na pacun dun ye phansane na tum nang cirab dun nang ikusi nili adu kavi ham phang song phanta chuning dipot la pen ke ilitum la non het jong korte tum pen pachini pona teng pulrang te non trabjin pensi rasa TVDC abang ke dipon ko sitame ilitum la so identifying atung bangke mane parti atung kali dia nai la bangke mu pen korte tu dan ini lo la si ele tu ma along do habe do elong dia asar do cinthang asar rong hang asar do konane ke bu phong asar kita do la si lahai tum si identify nai la rong asar kalima kalang ma la komane song pen nang ki jong dun ko bangke nel tum la bangta project ti dadi lansi piniam la press meet long neli lam ti patlang thek chok karo the thi ni je thulam pu ho
la sini li pachini je bang ke la lo non la itu tum TVDC lo bang kenang chot lo TVDC lo ta me non 6 do ron ateng pen si tumang ke hang bom lo la si non li tum karjulong mate ka chini din ata din ateng bang ke da ke TVDC a board chairman usi ni tum along bang non bang ke klang ham asila so homu bangta 6 do la ron ateng ko dang ke TVDC board chairman ke avide dangji lalo la pena ko non kang sai ni to veles koda bang ke non do bom lo ba claim bom lo elong long ni tum sekeda en bom lo la si no subordinate koda bang la si subordinate koda he ma bang abang ke aprang pen tame ni tum rong asar tum phan amaru bang ke nang thik bin lap pu busi siam bang ke nang chi chagun bom lo te bo tame no na ta ke long le athai si ong lang anon subordinate code bang ke pini pena bang bang pangi nang po tame non a hem bang ke elong nat anon thek lang le lang ni tum customary ke subordinate code abang ke la da ke ni hang anat bang ke lasi la bang so a subordinate code customary abang tame da hawar ke hat long ri amai pe se pini pang da lo si prap jin pen la hais tame konsil sor phan panchuning rilo prap jin pen a ke pj phan la pen part tame ako non la longne phelang apu thang tame kidam tang an jani tum phanang pilo stame la bang sonang ke pi sidame la an kene full flat kali la sesi non ni tum kidam tang halada tarik thom kep long ni tum karbi rong sar mai conference ta cm sar ke hai phan ta ni tum pinpur lo pilo la se hala so pinpur lo teng pen bang prap jin pen ni tum phan tiri pia hem tame nai ke pg pen part ame ni tum phan longle phelang ajak kong tame ni tum phan bang ekhane klar dak pen mate la so arida ni tum phan prap jin pen pg la pen ko ni tum phan birth certificate pen chenglok marriage certificate pen chenglok la pen ka prek asona lawang so certificate tame ni tum rong asar tu majak kong bang 30 department pen tame la ni tum arida mate rong asar da arida la bang so kasuli rg mate ke kenang rg la so phan si la so jak kong bang ta prap jin pen concealer sor abang aku notification pira prabjin pen so ditum ke hang ada na pg pa prabji phanta pini concealer sor phanta pini ditum hawar ke hat long re mai penta teta pachetak polo lanchon